Halleluiah. Sutsut ding tam kha inteh, a tomin gen ni, Pasian tungah na it theihna zahzah. Tua khit teh pawlpi tungah zong it theihna zahzah lak ni. Biakinn huang sung i pai ciang sep dinga kilawm khat na muh leh Pasian tungah it theihna lahkhuan ngah i ngei ci-inla lak in. Tuate vai peuhmah ken. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Ka hamphat mahmahna thusim khat hong gen pak nung. Ko hi tengah 95 kipan hi tengah upate in inn hong lamsak in hi tengah hong om hi uh. Kum 20 khit ciangin hi panin hua tengah tuan hiam. A masa lam kum 10 val hun sung hi tengah biakinn sungah huang sem ding kinei nai lo ahih manin ko innkuan bangzah hampha ko hiam cih leh pastor lah hi si, setnu lah hi si, dalawa zong hi si, kihampha mahmah hi. Khatvei gen ngei ing in, a kilawm kei leh hih lam hong kikhin ning in. Hun zang ding, nitak khat amau praise and worship na bawl kei, kei zong a pai ding a kithawi pen zunbuk ka va pai. Tua laitakin a zi la hong eng tate hong tuntung hi. Khangnote in a sitna khat bawl in. Mei a kici om lo mawk ahih cianga kei ka va pai leh tua a sitna tungah vum miumeu a om mawk hi. Bangmah zong thu-um mi hizah a om sungah ken tuak mawk ka hih ciang Pasian in kei tungah muhnop khat nei hi inteh ci-in kei zong limtakin tui la in nawt in siansuah in kei zong ka siansuahsuah kawmin ka lungsim sungah nakpitakin hong tho khat om hi. Hih pen ka laihuanna hi mawk leh kei a laihuan zo bek ut keng ei, gong thu zong ut ing ei ci-in ka nul masak pen ka khe tawh nul nawn lo, gong thu zong thot nuam ka hih ciang ci ka khut tawh phiat kei ka hi ve. Tua leh tua pen Pasian le kei kikal thu hi. Manlangtakin kisil in ka kisil khit ciang, pulpit lam ka zuan a, worship-te tawh hong kituak bilbel hi. Tua tawh kisai-in a hang a sanna bangmah thei keng. Ahi zongin tua bangin biakinn kimah vai tuamtuam om den hi. Limtakin Pasian sepkhuan hong pia hi. 2008 ciangin Singapore Crusade ka va bawl uh leh, ka va bawl leh hong sam Pastor Grant a kici, Elim Church AG te hi. Amau pastor bekbek 70 om uh hi. Tua pawlpi ah pastor bekbek 70. Tuate i devotion ah kei hun hong zangsak. Ken ei pau in minute 15 gen ding, Kawl pau ah gen ding, Mang pau ah minute 15 mah kipian kik ding. Tua hi tak cianga Kawl pau ah ken minute 7 khawng gen pan kha kibawm aw. Mi khempeuh kipuk kei, kikap kei, bokbak a khat le khat kizong kei uh in, kikawi kei uh in, ei thugen kuaman a ngai nawn hi lo. Tua hi takte kei zong khawl in, kei zong ka tutphah tungah khukdin in, Kha Siangtho i vai ngak hithiat in om hi. Devotion nai 1 kibawl ding pen tua hun bekbek pen nai 2 sawt mawk hi. Den ciangin church pastor hong dingto in, vai khempeuh aman hong makaih in Topa tungah a thukhupna hong neih ciangin lungdam lua i man uh in, tua tengah Pasian nasem khempeuh in 2008 a Singapore five star hotel ah an hong nekpih uh hi. Amau an hong nekpih pen an bekbek 38 vei hong tung mawk ahi, a kibang lo bekbek. Ei pen kuang nih nek a gilvah ta. En a dan thei lo. Hong tung peuhpeuh a dim a koih mawk. Amau tua bang hi lo, them la ding, tua teng tung ding, them la ding. Ei tua bang thei lo, vat suk ziau. Kuang nih a om nang om nawn lo. Nam 30 le nam guk bang cian lai. Tua le ka man uh tak cianga, pastor pa in, Pastor Mung aw, Pasian le nang tungah ka lung uh dam lua hi ci lai-ip khat hong pia hi ve. Tua lai-ip pen inn ka tun cianga ka et leh dollar 1000 hi mawk ahi ve. Kei a dinga love gift a tam ka ngah masa penpen ahi ve tua pen dollar 1000. Tua laitaka sumkhek pen 1700 ahi ve. Tua cianga teng 12 ei Kawlgam sungah teng 12. Kei ka nasepna love gift tam ka ngah masak penpen. Kei zong ka lungdam lua ih cianga Pa aw nong hehpihna hangin a lungdam ing, cia thu ka nget le Kha Siangtho in bang gen hiam cih leh tuni-a ka kammal na pulak man hi kei ci. Tuate hong dampiak ci. Tuni-a tua na khut tunga lai-ip pen na biakinn sungah na ek sawp man hi hong mawk ei. Tua hi leh Topa ken sawpsawp nuam liling e ci lel kei. Tawmvei sawp ziau teng 12 pen kiman mahmah mawk ei. Topa in hopih ciat ta hen. Ka genpih nop pen Pasian tungah it theihna pia in. Halleluiah. Na sungtum na pusuahna khempeuh ah Pasian tungah na it theihna na lah theih nang lampi zong inla pia in. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Biakinn i pai ciang sum i love offering hi. Pasian tungah it theihna i lahna hi. Sawm a khat Pasian tungah cihtakna i lah nanga hong koihsak hi. Khaici Topa Pasian nang bangzah in um ngam na hiam cih na upna na lah nanga na koih hi. Mi siangthote in ah tuni Pasian it theihna ah i lah ding thupi hi ci-in ah tuni Kha Siangtho i sawlna nuai hong hopih ing. Topa in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Nambat nihna mite tungah pia in. Mite tungah it theihna lak ding hi hang. Kuate tungah? A ging zaw deuh in ci sin vua le. I vekpi in a nuai-a a kang pen sim ni. Na pumpi na it bangin na lawmte na it in ci-in a gen hi. Pasian lim le mel a bawlsa mite tungah it theihna i kilah ding thupi mahmah hi. Thu i nget ciang zong sum hong pia in ci lo ding hi ci. Late nambat 2 tang 8na ah thupha hong pia in ci lo ding. Sum hong Lai Siangtho sung nget ding pha lo, hong hilh lo. Bang ngen ding na hiam cih leh mi hong pia in ci ding hi ta ci ahi ve. Bang ci ding ahi ta? Ia, kei hong ngen in, minam khempeuh nangma gam ka suaksak ding a ci. Tua ahih manin ah mi lungtang in ah a ip uk ahih manin ip sungah sum om hi. Ip sungah bank card om hi. Thupha i cih khempeuh ip ah om a, tua ip pen lungtang in uk hi. Tua lungtang pen mi tawh kisai hi. Mi thuneihna hi. Tua ahih manin ah mite it ding thupi mahmah hi. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Kua it ding? Kua it ding? Mi Pasian lim sun a kibawl mite tungah it theihna a hih thei pen ah i lah ding thupi. Tu zingsang Sia Mungpi tungtawnin ah Topa in ah pawlpi hong hopihna tampi tak zakha kai ve. Na kam panin ah thu hoih pen gingsak in. Tua pen mite tungah it theihna i lahna ahi. A hih thei laiteng i kam panin ah Pasian mite gensiat khak loh ding mah thupi pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang gen veve ding pen a hoih, ama hoihna pen i gen theih ding. Tua in ah Pasian kiang pan hong pai ding hamphatna tampi tak i ngah nang ahi hi. Korin masa lian 4 a neu 7na hong, Kawl lai ken hong simsak pak ni. ထိုမှတပါး အဘယ်သူသည် သင့်ကို ထူးခြားစေသနည်း။ Tua ahih manin kua in nang hong kilamdangsak ahi hiam? သူတစ်ပါးလက်မှ မခံမယူဘဲ အလိုအလျောက် ရသောအရာ တစ်စုံတစ်ခု သင်၌ ရှိသလော။ Midang khat i tung panin na ngah loh bang om ahi hiam? Thupha i ngah leh zong mi khat tung pan mah i ngah hi a, buai i ngah leh zong mi khat tung pan mah i ngah hi a, minthanna i ngah leh zong mi khat tung pan mah i ngah ahih manin ah ci ahi ve. သူတစ်ပါးလက်မှ ခံယူသည်မှန်လျှင်၊ မခံယူသကဲ့သို့ အဘယ်ကြောင့် ဝါကြွားသနည်း။ Mi khat tung pan mah ngah hi napi cin, bang hanga mi khat tung pana a ngah ngei lo bangin ah, mi kisam ngei lo bangin nang kisial mawkmawk na hi hiam ci. A gennopna ah hih sanah Pasian in ah eite tungah na hoih a sep ciang mi mah za ngai, kua mah za ngai ta? Topa'n hopih ciat ta hen. Kua mah za ngai ta? Mi mah zang hi. Ute naute, thupha bek hi lo, kha nasepna nangawn ah zong Paulu in ah a kikhel liantak ciangin kua kisam a hiam cih leh Ananias kisam hi. Tua ahih manin Pasian in Ananias amah tawh kimusak hi. Ananias tung panin ah sathau nilhna ngah hi. Kha beitei ngah hi. Tua khit takteh Barnabas tawh kimusak leuleu hi. Tua tak ciangin ministry koici hawl ding ngah pan hi. Tua takteh Silas tawh kimusak hi. Amah kamsang ahih manin ah Silas tawh gam koici kek ding, ministry koici zaisak ding cih ngah pan a. Tua khit takteh Topa in ah Timothy-te, Titus-te, Luke-te, Mark-te tawh kimusak hi. Tua tak ciangin a nasepna kip hi. Pasian i muh nop leh zong Topa Pasian amah mahmah hong kilak pah lo in ah, Topa in a mite tung nang hong nai den ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian i telna zomah Pasian i zat mite pen thupi ngaihsut mah ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah nang thupha hong piak ding leh sik in sik hiamsak, mi in mi mah pilsak, Paunak in a cih mah banga Pasian in mi mah nang a ding sawl ding. Tua ahih manin ah Topa thupha na san ciangin zong mite mah zanga Topa'n sansak ahih manin mite thupi lo lai-ah i om ngei lo ding, thupi mahmah hi. Pasian tung lungdam ko ding, a mite tungah lungdam ko ding hi. Halleluiah.